ये 2000 रुपए हैं, किसको चाहिए? ये 2000 रुपए हैं, किसको चाहिए? ये 2000 रुपए हैं, किसको चाहिए? दुनिया में यही होता है, चाहते सब हैं कि सबके पास होना चाहिए। Labangso alam arjan ili reference kenamji ke, ilitum Karbi Anglong amonit ko-ansi ning isipet kedo ma, ning isipet kave ma, labangso alam aputhak si neli pathihek pen thanponpo. Labangso a-video along ilitum aphan kethan ke lalo, komatlo poisa nangji pu, komatlo poisa nangji, 2000. Komat abang pusi nangji pulo, kadokave ta ne nangji, ne nangji pu ari chirong laplo. Inut ta ne nangji, inut ta ne nangji pu. Puthuli athotli thotlo, komatsi nangji. Labangso poisa la neri along kedo poisa komatsi nangji. Ke la-an atum ke ne ta nangji, ne ta nangji pu saidelo, la inut abang ke adung damsi ne nangji pulo, apoisa endetlo. Thik lason athaksi ilitum Karbi Anglong arat kadokave ta hemprek nangji nangji puke, kadokave ta hang kongkang mate ningje kongkang, anuttin abangphutin kebi kethe kesar atum an sitame chethan than. Hemprek le longlo pulo tangte ilitum rengdok rengneji. Lake ahoklo, hemprek le longlo pulo tangte ilitum kadokave ta ilitum methangsi chesolai longpo, cheron chebak longpo, lake ahoklo. Sita karsikjik do labangso alam. Kadokave ta lapente political asong atum anta hemprek amen pen ko-an one monit aphan kepachurai-i, kechongthui-i. Rat atum ke nangji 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 pulo. Lapen kadokave political asong detlo, Karbi Anglong angkangpi kedo amonit anke hemprek kangthim nangji pu saidelo. Hemprek kangthim nangji puke hang kongkang, ning isi ke avedet. Ilitum ning isi jongsi ave pulo tangte kosonsi ilitum hemprek kelongpo? Nang hajong ilitum a-video kelang pen nanglitum matha ik damtha. Komatsi nangji labangso poisa pu. Kadokave ta nangji nangji, ne ta nangji, ne ta nangji, ne ta kadokave ta pulaplo. Sitame hala inut abang ke ne nangvekji apot ne adung palele, ne adung palele pate bokbe pulo tangte achar pen ne hang kongchot ke ne kelongle. Chichini lapente thekser agyan kedo abangsi adung an palelo, apoisa endamdetlo, ne nangji pulo pondetlo. Akenangsot ahormu kopisi kedorkar ma alang chuilonglo labangso poisa pen. Ilitum akachesong, ilitum akat-i ke ajir dingviklo. Ko-an aningkan ephusar phisar kaidin pen akar-i, akemang sitame chunche pi pulo pote ning isi kavedet apot. Anuttin aning kamathasi kaprek, anuttin akam keklemsi kaprek kaprek. Labangso ajoksi ilitum kenangji-e ason akam kepachun-eji ta pachun thekthedetlo. Hala political atum nanghaidunchit, pachunche le pachunche. Election si aphrang ke ason ason akechak dovikji. Hemprek ta ne haidet pulote neli nangkehangji aphan neli ready lo. Evi bu nangji pute evi ta budetpo puji. La-an arpong turlok la election kechepahaiji aphan kebor-i. Rat atum ke ahok lo bon. Ahoksi nangvanpivekpo apot alangliphan le pinang pu. Rat atum ke kamatha mate aning aklong pen kamatha pen pahaidunpo. Mo padu ke haidet aphi ke kotnat hemprek lo ma kevanji. Rat akesung anta kerapji aphan choturok. Rat akesung, penang an akesung akorte ingjir aphan ke kerap dolo. labang mesenlo. Sitame mena kenangji ke ilitum Hemprek kangthim lapente voter list pen keche konamana akhei atum aphan ingthan nangji. Aron rep pen nangkedo akonamana aso atum dak Karbi Anglong pen plung nangji, tharli nangji. Lapente trading license hithi borwa along nangcherai het, lahai penta ingthan nangji. Ko-an ne rat atum akechesong. Sitame ongdung atum ke, ongdung a-Karbi atum ke vote kehai nangji, election kehai nangji kepathe pen alanglitum ajat asai ta klemkle. Laso apor abang ning oilak, ning thu-it, ana ning ke-oi. Lasi aphrang kevangjilang ke, kedamtang a-video ta thanpon-etlo, ako non sitame ako ruithi lithot lithot apot chunche tik, ilitum akemang chunche tik tak ke neli sitame lam arjan pen sitame neli nangchepaklang dunverji. Ilitum akemang chunche tik tak ke ilitum ning isipet pen ilitum chesong nang, ilitum ning isipet pen alongsi chesonglo pulotangte ilitum akar-i ta chunvekji. Non PGR, VGR ta eviction ji pu, eviction sita lo, pi apotlo? Pi apotlo pulotangte vote bank, vote bank kechebikok ajok alanglitum tharli hahedetlo. Ketharli nangji order pidet, ahukum longlok, ahukum pidet aphi ta tharlile. Lake ning isi kavedet ajoklo. Achir sonat asai akam jongsi ilitum papleng thekthe, klemkle, keselet non puta dolang pulotangte ilitum Hemprek kelongji komantulo kelongpo, longle. Kai pharo ta longle laso ateng pulotangte. Election det pusi kechak. Election det si tharliji pu kechak apot. Election det pen jongsi tharlele pulotangte erset, phrungset, thi, reng, chethu chethat sitame ilitum klem nangji. Kadokave Karbi akhei, Inglong akhei atum an chingrumpetsi sorkar pen sitame ilitum chedan nangji. Ilitum chedande pulotangte ilitum akenangji chunche. Athe ilitum methang akhei, ilitum methang kepathurdun, ilitum methang kepahaidun a-candidate si keklemkle tangdetlo apot, ilitum rat atum si thurpak si klem nangpo. Rat atum si pachun nangpo lahai akam. Lalo pulotangte ilitum akar-i kopima sitame chun unpo. Anghoi athak, ser athak kangni abangphu bangpi jongsi klem thekthe pulotangte ilitum aman ta pinangne, chohang ta chohang nangne, ilitum rat si kethe, rat si kepahai pinak apot, rat si kethe apot, rat pen thurpak si konatsi eviction nangjima, trading license konatsi ingthan nangjima, rat pensi ingthan lak thai nangpo, ingthan thai nangpo. Jongsi halatum klem thekthe pulotangte latum aphan sodak pen punishment kepi ke akeng vek ling thengpi angsong kachethur, kachethur ali suding suding kachethur, lason abang klem nangji. Lason klemkle pulote mo mo ta avedetji, mo non aphi ephrang kevangjilang akethe keding aser anghoi athak kangni bangphutin, bangphitin sitame keklemkle abangphu bangphilo pulotangte direct punishment pino, koktam chethur, ali suding chethur, chethur nang. Arpi angse sitame chethur nang. La-an klemhai nang ilitum. La-an do pulotangte, la-an klemhailo pulotangte ephrang kevangjilang, mo non aphi ephrang kevangjilang a-candidate kethur, aser anghoi kangni abangphu bangphi atum pherepo lapen ta amethang a-duty cheklempo. Non pi apotsi amethang duty cheklemkledetlo? Rat atum akemang kopi apotsi pachunpipedetlo? Lake angthin keho, angthin ke-ik, amethang aphan chemathalok, rat aphan keklempiji abangphu kalidet apotlo. Labangso akamatha apotsi ilitum kaiketa ilitum keduk kesung pensi ilitum chechak nangrelo. Labangso kechechak nangnedetji ke, non hajong ta ilitum a-video langpon longlo. ilitum ning isivet nangji nangji puchot ke ilitum chunche. Eviction nangji nangji puchot ke ilitum aphan nangpachunpi thekthelo. Apotsi ilitum kenang ta nangji, ningje ta ningje nangpo, akam ta klemvek nangpo. Labangso keningje pen akam keklem kengkam kachijor abang si ajat akechun ta angthek kechetheklongji. Lalo neli pen klardak alam nanglitum pen nangkachethan namrap ke lahenlo. Lasi kadokave aphan ta ning thelo. La non election aphan ninghong nang. Labangso election ketanglo pulotangte ilitum eviction ji, eviction se ke lake council atum pangdakji pupo. Team Karbi Anglong atum jongsi latum kepangdak pen ako kepalet thulang pote latum aphan ta kok tangsi chithur aret, chithur aret, chithur aret nang. La lam arjan along ason he. La aot-e aot-e agunda atum, rong asor atum aphan kether kehap, kechongthui, kechurek, padu ke kethek kere, angthin kethe atum cheklangsi, hong nangbarsi, halatum aphan nep ingnanglo, chithurlo, arpi angse sitame chithur, chithurlo. Lason klem hai nang ilitum. Lason jongsi keklemlo pulotangte alanglitum sitame kephere, arme le dote arme ta klem herji. Lapu-an. Lasi ilitum kadokave ta ning isipet do nang, ilitum ake-er, akelok, akelir. E nang lason adhorom le, e nang lason adhorom le, nang laphansi kekroi le, nang ma, nang laphansi kardom le pu. Halahai abang ilitum chipudamde pin, chipatente pin pen ilitum akenangji kopima ason ilitum klempon phitlo nang. Vi phik kebi nangji, vi phik kebu nangji apor sitame chepabudet nang. Kedamtang ason athak chunche pulotangte ilitum police army pen sitame ilitum chesong nangji. Alangtum jongsi ilitum kachesong along nangkhamkhedun pulotang alanglitum aphan ta kethu kethat pen sitame ilitum klem nangpo. Jongsi klemkle pulotangte ilitum KAAC Team Karbi Anglong ke mahang kep sitame alanglitum keklemji aphan aning hanghe. Aning kehang ke alanglitum hai verlong nangji, serang ho ingni verlong nangji, lalo pulotangte alanglitum ke akai aphan ke kechoklo. Lasi chematha kokak. Apotsi ilitum rat atum thurpak mele, ilitum klem nang, dam nang. Anlo pulotangte alanglitum sitame nangtherakpo. Athe alanglitum ta Karbi pina. Therakpo. Lapen phurkimo along sitame alanglitum amen thappon nangji. Komat abangphu, komat abangpi si Karbi arat, Karbi Anglong arat akar-i pachun nang pulo kachedondunde ma. Alanglitum mo mo aso asu akai ta pachetheklong nang, pachetherak nang. Labangso amonit, labangso abangpi pu he. Ning jangje meme. Bang akhai nangchodet, emethang adim, emethang alongri along keklem kedam nangji, emethang anvan, emethang asakori keklem nangji, ajob kelong nangji, a-right sitame bang akhai aphan pidet, paklemdet, labangso abang ning jangje meme korli. Nanglitum mathatha. La-an apot election jut ma jutje ma lale inghong nang. Lalo pulotangte ilitum ko-ansi ajakong kekom ma, ko-ansi ajakong kethe ma, ko-ansi ilitum ingthin kethe ma, ko-ansi ilitum keklem thek ma ilitum chepaklang nangpo ke.